Gunnas ná bh chuirde is mis OMP fáiltíí robisteach go dtí leabhar bheas an leabhar bheith a bhasca miniu ná seach dír seachtanga le Diarmuid Johnson. Leabhar se? Tá clúdach go deas tá rud amháin a rilum go gluúil an dá orthe sin ní léiríte gur wathe san solas seo. Tá sé áiríonn cosú leis an dá sin atá ar feicéalaí titíní na léhananta seo an dá is mó chuann sais muiscí ar chuoine nó is luú chuann sais chréas chun titíní nó bí nó inar Illustrations special. Seach sin níl go háling. Mar is dúil de leabhar brach is táirgin ó leabhar áling atá. Diarmuid Johnson ní raibh an iiri sin rólas gom faoine cnuasigh filiochta bhí curthamach aige ach is dócha gur thula a lándaíine faoine na hathleaganacha na scéalta dúchais tá curthamach aige agus ag leabhar brach le tamad a bhíonanta nuas. Tá ceann a gáil go luúte hana an seogum. Ag seo is chuntas taistil agus chuntas síl ar héal dhiarmada agus é dul idir an bhratan bheog, éire, an Rómáin, Bretáin, an Bhretáin sa bhrainc agus céannaid cúpla tír eile an dhéaltach in alla buin agus cúpla áit eile freisin. Na tanga Celtacha ar fád neidir na tanga Celtacha ar fád luúta an níl cúpla ceann breise an freisin. Frankish agus é bheith na aisteóir san éantas orpa freisin. Agus beidir an airfá gur ábharíonn leabh cuidan stop sin agus déalach sé sin a bheith fíor ach scríóir an deas is bralam, prós, taistil / chuntas ar héal dhiarmada atá sa leabhar seo. Agus an scríóir go Tá severas tanga an ar bhealach an ná dúirtha Tá beagán in den uim sin na focail an dá nó an trí ocail thosaíonn ar litir céan aige mar bheith sa scéalaíocht ach ní héonn sé th fór leis is frital le iarns go deas don leabhar taistil nó don na cuoine cín nó lehéid mar tá bhíonn seo. Bhíonn in iarracht sliochta aimimsú ina bhfuil rud éigen beagán in cosúla sin. Ach Tá cuid den na PC beidir ní spéisiúil ná chéile Tá chuirsis ar a héal sa fullain agus é feann na polaise agus tá níos an ceanna is mór chuir mé simán. Tá sé dochairt an iar tangacha duine seo agus cumas an bhaigh an tú ar fád agus andú le sa cheol agus sna heráin dúchas na ráníocht agus na téamaí hagan chun cín agus na nisc a bhíon an idir na tíortha san Eorp agus an tlís gur éon chultúir mór amháin é ach tuiscí dégan a bheith go ar na tangacha agus aithníonn sin nisc agus fecinn sin nisc agus fecinn sé rudí beaga a nascin gacha éanú de chéad. Ar bhealach an spéisiúil, so fealsúníoch beag an on dríocht a bhaint le roiint den rudí a hálíonn san sin é mar a bhíon. Caiith mé slochtaín beag aimimsú in a léironn san ruid sin hasasta go an bheith sin gohfuil le héidir na géad lenach ar na chéad lehannig cábhail sé. Tá sé siú go donna léironn sé nach léon óbháin déanta gom sin é mar dhéanam sé. Sle. Cead digian an seanadúchas ar hebh má bháthir. Chun é ar gúilta in iarthair na breatan na bige, é starúil sean bhuan lethe, é sléomh túil srahánach, Tás chiilte scáfra ann, an tíle ag creman na haile ann do bhunahar buan báir. Chun é mór talmhíochta ó Aberpont go Penryn Coch. Chun é mínadóireachta seall dar raibh cúm simlog, cúm eléirí agus cúm réadáil. Mo chuid breataine sé iontach. Ach tugann sé sin léir ús ar sin ní bhíonn an chuntas ar fád cós is fillite sin ach bhíon PC mar sin an in is éis a chuirn go mór leis an ancient agus lán rudí an fhí cuasaí focail fao elam tangacha faoin geol faoin gultúir hána leir se go mórlam tá sé anna deascríomh tá chaige an a rás ar fad. Is gaige chunamara os na 8 ó 7 ó daginn sin thugann sé mar thugann sé chuirsí nó níos luúthe beidir, agus tugann sé chuirsí ar ghailibh agus ar ghailtocht chathair na ghailibh ar bhealach. An gaige an sever an nádúrach agus an deas agus tá lán rudí spéisiúla ann. PC áirithe beidir nach sí có spéisiúla na chéile ach den chud is mó tá sé an tainimh má leabhar. Rud amháin ar
mearúil áirithe arm ná an ancient sa léimeann sé siras in níor. Is ó go meach sé anna leh do dosáach sé ag tús a héile agus go réich náach sé deire híal ach tugann sé chuntas ar na tréisi éagsúla tá caiiteige i ddíortha éagsúla in éon áit amháin ach hín léim siras in níor beag an íon dechar agus bhrachas go méidir ná churmar cégur churmar anna ólas go deo ar mar cheoltóir agus mar hangólaí agus mar chaintóir agus mar cúpla deile. Ní chuirmid an iiri sin ólas ar mar chuine agus braham go méidir tá roinnt sunraí ní dógur cuoine cíinetá agus cuoine taiistletá chun hastig beidir beag an níos módan nó tá pásanta weim a churach go mór leis na gnéithe eile mar uairint vís rá well tá anna gorálas a go faoine gnééis siúd a héil ach tá gnéithe eile a héil beidir gur rudí níos pásanta ach níos si dá hastig beag an sin weim le gachra an asla go chéile ach níag sin leabhar an deasríomh go deo an tainehach gaige iontacháin scéalta dochreite an bullen agus iad sinnim gig in áit hí á réig an mafia nuair aigen agus bailú béileidir sa Romáin agus rudí fear spéisiúla agus duine a raibh na seaachdangacha aige agus na seaachtír le chuis. Sinné seaachtír seaachdangacha le Diarmaid Johnson agus sinné leirfas na seaachtainna seo, slán tam líonna chuirde.